10.000 ditambah 4.250, berarti totalnya berapa? Berarti total tabung liatin teman-teman dulu. Tuh ada warna white, green, turquoise, ada warna pink, ungu. Iya. Happy Monkey Fingerling. Welcome back to my channel. Oke, kali ini kita mau review satu mainan impian yang kita berhasil beli dari uang receh bongkar celengan. Buat temen-temen yang belum sempat nonton bongkar celengan videonya, linknya ada di bawah deskripsi video ini ya. Mainan ini kita dapat dengan harga 155.000 saja guys, murah kan? Ya memang ini bukan yang original, cuman secara penampilan, bentuk, dan fungsi-fungsinya tuh udah mirip banget sama yang original. Kita belinya di salah satu toko di Kota Batam. Nanti kita kasih linknya ya, namanya DIY Kids Batam. Apa tuh Zal? Ada masuk lagi saya. Coba nyalain. Halo. Itu teman-teman, ini namanya fingerling ya. Ini bisa dilus-elus buku dia. Ada 40 macam sensor, bisa bunyi. Nih coba bisa digantung gimana? Bisa cium-cium, coba Jael cium, bisa nggak? Cium, habis cium, lucu banget ya. Halo, elus coba rambutnya dielus. Oh suka, kalau ditekan begini. Oh. Sayang dong, sayang. Coba diayun kayak dede bayi gimana? Tambah ngantuk dia. Bagus ya? Ya, ada titiknya. Terima kasih semuanya. Jangan lupa like dan subscribe. Bye bye.